Gesare, gaki nago kire sana okonyoro mwana. Ana kwa kire koruma. No ore kinyoro maiga to kati school. Ya no tore ro holiday, toro chino nya beta na ale. Yani maite nkweba. Choma ite no mungina. Mungina sangapi? Mbate akiri ebuge kaine ya ino. Ntige ko kwa. Gaki nande mbia mane senge ko ruaseri go. Na go chinoro roroche binto bone abinyare. Ego bono go gete ka nseri. Lakini ngoko mwana ni nseri. Ya tikaya mangana ba uchi aba yo family ochire toxic. Lenda obwana bwa okwanza karati kana na nje tigana na nje nje no to monene. Pole nene Gesare umetengo sigete sana. Ande iko na bere concerned na bugma kwa moise komi. Muskomi ntonyeleta. Umeteno mosani onare sana. Na nje na very attached. Ese ngencho no nje tingota kamwana omintamenye go gimabori yako menye school. Mwana omenya number 1 kirasi tanya gotacha. Apa kaka beka untiga abwataringaneti. Rero no bona akimbali gocha goitana nyumba mwani. Jana atambire komokani ngo mateirinde to ande kanisa. To correct tatageti. Aya kama taimo ande kanisa. Ngo chena nara mutaito ara. Aya nyakerari. Ande karatiga. Wata mwisku ngutawe chibirasi. Tali go chibirasi. Na anda bwata baka beka unti. Abwata bangere ro komnyone gari ye kumoira nere komoreta rero. Mugaso enga maragobe enga lakini tabia mwana nacha none digiri nacha kore njomaete karate story yo bontebi na kienga buna ne story yago okweba okweba okwataka kontebi gore yago kwanyoro wante. You know you are my big sister nande nche yani esenga njonde concern because umaete nyabeta no musani one ya oyita ko banyabeta na bako bae nande bone kera buate nga yeshida yatokera nga yeshida yarwira. Osibori. Kermonta ukwani obusmai. Wana tutalinge segi ya Vietnam munki. Akabon. Biana kandre. Biande. Doje watambe. Doje kwamanya wake range bichara. Ene umurango ene ko pas kope. Boye wanti gete nganga bonende ngande kienyeji mono. Ona karanga lemi up. Mande osibori osa konyoru na wanti gete pakanda sa kwenga tere kenyansi. Ninyo trakire ndu ankarrat. Nchenka gotiga osibori. Nchenka gotiga ya gosoga antige roro iga yani ogantiga ngasekarwe kenyoro yani. Osibori tari agwa chirero chako kore bikori matari. Nche kwaibire omwese korio kemuntu bana ose nkerubo na nyore kerubo ekora atiga mbore kwanyorete kerubo ngabona kerubo chire no rete biya iga abwate maiga gaiga okaranche bono ngana bere na wajiro ke kulima atari ore ngororo ogante okaranga nche bono na bere nonsense urimo age kuli straight ogantiga tarba bona esa ruantigete sauria kaibona osiborigo pintombiro matora purongi ani bieke bia cha koreta chimisikore kani bona matu digabata igento karo osibori ntena bona guanchite pi akiri bono wacha chichangama chibusa nche ngachaka chichanga bona ara gotebi nche ngachaka chichanga nche ni metero ne changa na kiego tio kana no gotio kana chama na ringe ke baruo ke nyoro ke ringa kina ka wese tina na gotebi aye ai na ringe gose wanti gete ukamenya kyo mwese ko inga ngesa uriere bona ne tema alafu ngamenya gotebu nga tari no gotebu ndire na kana tari kolime Gachiko boringa naki oyombe bono orare rikolime kingo chiko kuonchorega ogotio ke meseke ogotio ka chinkara ekenyoreke ke gima ko goitana na gosaba chinkarori nche aye zata nana no baganda bosonga ari buri Kisii wine sinche ngondie binte binuke ejo ni woka Kisii wine si enesi egotio kamne meseke na kwari gotio ka chimiore enesi ebinte binde nche binto nkori mbiro gotio ka meseke bona kwangonchore ninche nare kunywa maru na kunywa maru no matena na kwanyweto sinche na nywete na kwanywete ncherejo ni woka na nyweto nya ya gotio kerete busa gachoche chimiore chia miore chia ana mona gatetu kurukare ebinte biko gare ebinte bike biro mobiro biko gare to goetana chimiore chia o chetio kerre meseke o kwanga ichirikurwa bono ma ai Osa na cha kwa resoda dio moga dio mentenchere yako gana nense ya sare kirense ya ku nyabeto ikire miaka 18 gose no tore na 24 omuntu bwate miaka 18 na bwate kibande
nande kero kwaro ramenya to bugimobu namenyete nabekire buya lakini ofuichi ngorengere ringo wataka konte iguru yao nande kuiba Woso betenga ningo maete elimu amnyoka ni uneke moiseke kia yonde kia masaku maiga difference kia roro ne kinya beta ko mete bare kumbekera nje bono ngara bare kumbekera roe betenga nona alenge okaranga tigotame lakini ndama omete bono na gochiere karati ga bono onye nere ke no gokore go na gochiere oiwe to gobogori une chigari ore tumara ko bosoki une chingao aya bituma ime ya ebituma ime oroche ngobwa to bogima between ya ene era na bwata lakini na magosa na bagochia nana batogochia inkibono giako gechi ese binte impaka kwa roshe konte ya ga kinche na basa concerned friend na roga kora around rendo tara na buogo kokorre kia kora ngel kia tigana nae gokoranga ne kia kere nae kora be ko bogimo buya twara bantabu onye baba gotba kwa chibesa bakoe gokora rande banta umbale kwa besa bunota gete digino no monto yo momo bwaterenda lakini rikuruti no embatana baba kolinde obweja abonyuma bole maye kanya wo hanyuma tuna wakam so ko ya mapela na discore ya no to kwe naro na poko ngubore bona ete ko ngere seguro ya nyabeta no monto monene nanda bagwete nene nande na maite na kike no monto gwikire miaka eyu na boko bera na basacha bwitonya orogurwi usokoreki openye usonyo walinda bona ga kororo buli mobuno bworore advice ngia na kwe gena nawe bakole lakini rende to gonte iguru yawo kwebanganya beto gonte iguru ya obwete ngabono ne bire byo gokora ningo maite sana nande to ebanganje no bibuye kenyura nande ngenche gwacha kundi botige ngana nero mukarwanire kumsana mangana tayo pinche dinamanya tana popo ngamutikera igo bono gwataka kumusalio ko bagenda eligi karuga iga kwanza maete tete stress nje ye bisagane sai akitoba igo pole tintage tiko rizo nae nande ngonyora kuja ko ndi pati goro yo monto manno bwate ke karuga bisagane bija ko ndi pati rinto ganga nyabeto koli moira ninda ya mama bero manganao nje na korete kare in fact riri kana na achite korange rukorwe koruminto na abo kirene chianga ngo sibibu ya igamanya teunga na kwa ibure wosto korange tika ko bole mangana ngo chite konangeri lakini na tebe tiunga na korati go wosto korange na mete korati go tebu nje gwe ko manenga tirimo kali koli kenyore kabono cha kabanyore moi karanste no mo baby oyi abone asia kenyore ka no gotebu na banyorete nango bona ngo kanoli ngakota mbori tiyo cha kombori rero akoma tombera na sacha umaite no anchera na magosa na banko rengera rinku abere tiga ko ngainere na koroche na maisa ne boronge iga mate ni nyorete ngoso ikoli menga nko ega na more mate ni nyorete soro na togete ne mbori ero na arorire problem ya rengi abakungu abamurgo kirimono monya koteba ni bakobokora ani mami kotebirga china te segerie right sawa tiga bana tokora mangana nko arenge ne sana kyo se okongachi boko bolinda bana mno monto monene kate o man mate riwa chagete ko ngaki obiti ngako kongo paka bono ja ko ngaki korondo akiri ne toro chintoriam osa kate mata na kera kwa mnyega toro kabanga nche wana na aveire useless toro chibona at the end of the day wana mate to oko ngatromo no wechi kore cha 1990 ara bana ngitona de tenga keringa nche wana mata mangana ona evete mnande iga in fact ena esa una na algo tara iga ninta bagoli egento keta I'm engaged yani esa tenga engaged asege song engage ngozi ne bia byoko ko engage asega yani toma ite no ko engage niki mma bona kwa wanza karanga nincho moshamba kumbe nayo moshamba monene toma ite no ko engage niki ala was bori kata makabo mpore wacha kona ya nche ninyo amile kwanza I no monto tari konyom I'm waiting ko ba married na nyo te ke sekere serious bone ke ona mangana ari bia matuko makaiga abondo chenge sabu ya soi aba waje ne chirange chemerango agetemenuga chirange chemerango ngagetomonu yani naboro musha yani didintare wo akakende yani stripe yere sunne kaga na bayanje tego
makonga yo subete mutuna wanjitega to basa konginyoringa ebitamba ebyo subete no murecho na wanjitega abanjitega bona ngabona yo soge kendo orie meseka so korigo chino igwete chichanga kwanyure kanyoreke bakakera omonta ako maete nkayo kongira kenda karuga nonsense omonto okobokera bakoko bachinka chinkara aroga nani sonato ga kwe bachinko kenda to basa konyogerera